es txawm ib nyuag dub zog los yog hom dub ci ci es tau zoo nkauj na. Tab sis mas koj yog koj txiv koj twb zoo nkauj kawg thiab os. Tab sis yog koj ib nyuag laus zog kuv lawm. Niam, hais zoo me ntsis os, kuv niam laus tshaj koj luag tej tseem hluas hluas na, twb tsis tau muaj pab xov pheej hais koj. Me ntxhais, txhob mus npau taws ko mas, tsuas yog koj laus zog kuv me ais xwb na. Koj tseem zoo nkauj kawg thiab hos, txhob ua tus npau taws ko me. Los cas na, luag tej tseem hluas mus no pheej tias laus me me laus me cas, kuv hluas tshaj koj, koj tsheej pab me nyuam na. Kuv tau muaj ib tug txiv na. Me ntxhais, hais lus kom zoo coj kom zoo hos, yus twb yog ib tug me ntxhais zoo zoo na. Hais zoo hais li ko no, cov hais tau tsuas nco tau npaum ko mas cov faj ib ces kuv tib npuag li koj qhov rais koj hniav dhia dawb vog ntag. Tsuas phem li koj es koj thiaj tsis muaj txiv yuav los mas me ntxhais. Muaj tsis muaj kuv teeb meem mog. Cas ntxim ntxub luaj li lauj, tej niag laus no mas tim koj qhov rais no koj ntag. Cas yuav mus heev luaj.